Lamsobo jotono ani YT channel agnorno tabu puna naima ke pun bokhorok mosdeng klaimani te logio tongo bokhorok tam ke mosdeng klai norong ai tamdi lensmi paithak jora oro tongo pun bokhorok thaiba aikeba pasta norok sayoi nai tongdi omosong tei kutongo roi tabo phulei tongo aitongdi abo kobono bahaino song tei kutongo roi lainai ko abo tei kutung aitongdi tei kutung sikai ti haika abni jagolo songbono bini jebi kutongo rong song phulainai Sorosogoi sing ano hai bon pesa sap na tiro moke horosojak pila hangga sing muka dikutumbai tan aban jagro hangga sing horbai sogoi sap rayo abono